Selamat siang Ibu, perkenalkan nama saya Bidan Putri yang jaga pada siang ini. Sebelumnya dengan Ibu Sinten nggih? Dengan Ibu Aini. Oh nggih Bu Aini. Gimana Ibu, ada keluhan apa? Ibu, ini anak saya umurnya 8 bulan, tapi kok batuk pilek ya Ibu, ini gimana ya? Oh nggih Ibu. Nanti di sini saya akan melakukan pijatan untuk bayi batuk pilek. Sebelumnya Ibu sudah melakukan pijatan batuk pilek atau belum? Belum pernah Bu. Oh, belum pernah, nggih. Saya akan jelaskan sedikit, nggih. Jadi tujuannya yaitu bisa memberikan efek nyaman pada bayi dan juga bisa mengeluarkan lendir yang ada di dalamnya. Begitu Ibu, apakah Ibu sudah paham? Ibu paham. Nanti ini saya akan membantu untuk membuka baju bayinya, nggih Ibu, nggih. Ibu, di sini nanti saya akan melakukan pijatan baby massage for common cold atau pijatan untuk bayi batuk pilek. Saya mulai nggih Ibu nggih. Yang pertama yaitu gerakan dari samping hidung menuju ke bawah mata dan kita bawa ke bawah telinga dan bertemu di bawah dagu. Ini bisa dilakukan sebanyak 8 kali. 1 2 8. Gerakan selanjutnya yaitu mengetuk di area bawah mata dan pipi. Gerakan ini memutar dilakukan pemijatan di area hidung dan pipi sampai memutar ke dagu. 1 2 8. Gerakan selanjutnya yaitu di area dada atau gerakan open boot. Nah, ini bisa dilakukan 8 kali. 1 2 8. Selanjutnya gerakan menyilang gantian tangan kanan dan kiri. Ini juga bisa dilakukan selama 8 kali. 1 2 8. Selanjutnya gerakan membuka dada dengan jempol untuk membuka jalan nafas area dada sampai bahu. 1 2 8. Selanjutnya melakukan gerakan ketukan di area dada. 1 2 8. Selanjutnya yaitu gerakan melakukan pemijatan di bawah tulang bahu bayi. 1 2 8. Gerakan selanjutnya yaitu posisi bayi dalam keadaan tengkurap, yaitu mengusap area punggung bayi secara bergantian dengan menggunakan kedua telapak tangan secara bergantian.
Gerakan selanjutnya yaitu usap tangan kita, yang satu memegang kaki dan yang satu melakukan usapan dari punggung ke bokong, dan kita lanjut sampai ke kaki. 1, 2, 8. 8. Selanjutnya yaitu gerakan di area sepanjang tulang belakang. Lakukan gerakan memutar atau melingkar dari bawah ke atas kembali. Gerakan selanjutnya yaitu di area tulang pundak bayi. Kita tekan di area tulang. 1, 2, 8. Selanjutnya yaitu menyatukan telunjuk dan jempol, melakukan seperti mencubit di area bokong sampai ke leher. 1, 2, 8. Ya Ibu, ini saya akan membantu membersihkan bayinya dan mengenakan bajunya kembali ya. Ya Ibu, ini untuk pemijatannya sudah selesai ya Ibu. Gimana Ibu? Ada yang mau ditanyakan atau ada yang Ibu belum paham? Sudah cukup dulu Ibu. Oh nggih. Ya udah Ibu, nanti ketika ada keluhan atau ada anaknya yang batuk pilek nanti bisa datang ke sini lagi ya Ibu. Terima kasih ya Ibu.